Kedrova torta. Sastojci za kedrovu tortu: kore, 1 šolja šećera, 1 šolja mleka, 1 šolja ulja, 1 šolja kakaa, 1 vanilin šećer, 1 prašak za pecivo, 1 šolja brašna, prendana kora limuna. Fil: 1 l mleka, 8 kašika šećera, 8 kašika brašna, 120 g margarina za kolače, ekstra truma, 2 kašike kakaa. Glazura: 100 g čokolade, 100 ml slatke pavlake. Dekoracija: šlag. Kedrova torta se priprema na sledeći način: sastojke za kore pomešati i miksati dok se ne dobije homogena masa. Pećnicu zagrejati na 220 stepeni. Masu podeliti u 3 dela, sipati u kalup i peći 30 minuta. Pečenost kore proveriti čačkalicom ili viljuškom. Fil: odvaditi malo mleka i sjediniti sa brašnom. Ostatak mleka staviti na srednju temperaturu, dodati šećer i mešati dok se šećer ne otopi. Dodati brašno i mešati dok ne postane gusto. U ohlađen fil dodati margarin i miksati dok se ne sjedini. Fil podeliti u 2 dela. U prvi dodati ekstra truma, a u drugi kakao. Filovati kore. Čokoladu otopiti, dodati slatku pavlaku, dobro izmešati i preliti preko torte. Dekorisati šlagom ili po želji. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.